Ndabwera ndi nkhani yomvetsa chisoni yomwe inachitika ku Malawi konkuno mu boma la Chikwawa. Mzibambo uyu mukumuona apayu anali ndi masomphenya akulu ofuna kutukula dziko lino pomanga sukulu yomwe adzitha kuphunzitsa maluso a chinyamata osowa chochita m'malo moti aziba mowa ndi zina zosakhala bwino. Ndipo mkulu uyuyu anayambisa sukulu yoti aziphunzitsa umakaniki, kusoka, ubiludala, ukalipentala ndi zina zambiri mwaulere. Koma apolisi anadzafika nkuzamulanda ndrama yokwanira 15 miliyoni kwacha ya project yonse nkusazabwezanso. Mkulu uyuyu ndi ndani? Zinakhala bwanji kuti apolisi alande ndramayi? Chifukwa chani anaganiza zofuna kutukula achinyamata? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. John Oje Seda ndiye dzina lake, kuchokera ku Njalo, m'mudzi wa Sekeni 1. Anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tabadwira ndi kukula, wakula moyo wa mazunzo muja momwe ku Malawi kuno tikulira. Ndipo John Seda amakula akupanga mabizinesi tosiyanasiyana, pang'ono ndi pang'ono nkumatukuka. Anayamba kukhala ni manyumba, ng'ombe, mbuzi, mashopu ndi zina zambiri. Mdera lomwe John amachokera kuli mchitidwe wa umbava kwambiri ovutisa anthu osalako. Ndipo ngakhale zinali chonchi, John Seda anali ndi maloto akulu ofuna kuthandizira kutukula dziko lino powapezesa achinyamata aderali chochita kuti mwina umbavawu tsiku lina nkuzakhala history. Kunakhazikisidwa bungwe lomwe limathetsa umbavawu, ndipo John Seda anali wapa mpando wa bungweli komanso muyambitsi. Bungweli lotchedwa Chile Valley Transformation Movement. Koma zonse zinayamba pa 8 September 2023. Tsiku lina kunada zabwinobwino muja kudera masiku onse, ndipo John Seda analandira foni kuchokera komwe kunali khola lake la ziweto. Ndipo khoyi inali yowauza Seda kuti ng'ombe zawo zokwana 20 zabedwa mu kholamo. Anathamangira kumeneko kukapezadi ng'ombe zabedwa zokwana 20. Ndipo mosachedwa anatengana ndi anyamata kuti akayambe kusakasaka kotulukira kwa deralo. Kenakonso analandira foni kuchokera kwa munthu wina yemwe anamuuza Seda kuti ng'ombe zikasowa zimakhala zapita kwa mkulu yemwe sindimutchula munkhani. Amatuma anyamata kukaba mmakola. John Seda anathamangira kumeneko mosafuna kutaya nthawi, ndipo atafika kuja anapezadi ng'ombe zikulowetsedwa kumpanda waukulu. Ndipo iye akufuna kuyandikira, anyamata azikwanje okwana 5 anamugwira John Seda, ndipo mwamwayi John anapeza mpata ndi kuthawa. Uku akukuwa kuti okuba kuno. Ndipo anthu ammuzi anafika pamalopo anyamata 5 aja nayamba kuthawa, koma mmodzi anagwidwa ndi kumenyedwa nkuvulazidwa. Apolisi a Chikwawa anafika nkuzamanga okuba ng'ombewo. Ng'ombe nkupezeka, mulandu nkumayembekeza kuti ulowe court. Koma pa 11 Oktoba apolisi okwana 12 ochokera ku Southern Region ya Luchenza anafika ndi force ku nyumba kwa John Seda ndi kumumanga mzibambo uyu pa mlandu oti anavulasa munthu uja. Pa nthawi nkuti John ali ndi ndalama yokwana 15 miliyoni Malawi kwacha nyumbapo kuna kumalizira project yake yofuna kutukula achinyamatayi. Anayesetsa mzibambo kuuza apolisi kuti asiyire ndrama kaya aneba, koma apolisi anakanitsitsa kuteno. Ndachula chitseko nawo nazo ndivalezo vala nawo kuchipinda umeneso kuna ndama wana 15 miliyoni kwacha. Ndiye nazo ndama isi ndisiya ndiwine ndinyamule chifanyo nena kuti ndifana ndibase munthu utakatani akasiye kubanki. Choncho ndatenga foni yanga mmanja ndikuyimba kuti ndimwimbire mkulu wanga. Anamenya foni ija ndikogwesa. Anaphwanya foni. Zotsatira zake ndalama ziyabesini nazisiye foni jabe ndinayisiya nyumba mochi. Chifana na imenya ndikuyigwesa ndana ndikuka. Lendo ndinaita nani tenant wanga. Ndinatuluka panja ndikuita na tenant wanga. Akwamba timata akwamba. Akwamba sana tsuke sana tuluke. Wapolisi amene nalwana kuchipinda amene anamanga wanyomochi. Amene anandanda chikoma cha ndalama nauza ndi ndalama 15 million. Muli 15 million. Yeah. Nanatenga chikoma chicha ulendo nacho kusogolo ine nakwera kumbuyo. Iwo ndi nyang'anyawu kusogolo. Lawyer wa John Seda anapempha belo, koma nkhani ya ndrama yake sinakambidwe ayi.
kuchokera 2023 mpaka pano amangovutisidwa za mlandu omwe munthu anavulala uja, koma nkhani ya ndalama yake osakambidwa ayi, kukwirilika pang'ono ndipo apolisi a regioniwo anakakamiza apolisi a Mchalo Police kuti afufute za nkhani pomwe polisi inapanga khava mlanduwu inali ya Mchaloyi. John Seda amakhala akusakasaka komwe kuli thandizo kuti mwina ndalama yake nkubwerera iye nkupitiliza maprojekti ake ofuna kutukula achinyamatawa. Pakadali pano movutika momwemu achinyamata akuwaphunzitsa nkumamaliza nkumaziyimira paokha. Ife titampanga interview yati omwe ali ndi kuthekera kuti nkuthandiza nkhani nthandizeni kuti mwina ana athu tsiku lina nkuzakhalaso ndi mwayi ophunzira ntchito za majazi kudzera mwa John Seda. Osayiwala kupanga share nkhani.